Nikelekelekelekelekelekelekelele. Mbikila ngita lwambele bela balunyana. Mbikila ngata lwambula majito. Gabe yaga yemba wateleja ngoma dimba mwari mvita mwina chilonda we. Nenu bonso badi munkatshi mua ditulonda tutunela mioyi tunukangamika nudi bantu ba nsongo bualu bua nudi balengama ku bindi dimbi ne babaula matshi bua kututeleja tuetu su wa ya Kondolo TV mvuma nulaya bwani matuku mpala natukala mua kuakidila musumba mufuma ku Tshinsansa wa bukalenga bua ditunga dia Kongo wa Mungalata ni tshiahu tshidi babikila mu muakulu wa bana aba mu tshikoso ni FPI badi mu tshimenga tshia Mbujimayi bua midimu mivula ya tshikuma ya mfumu wa ditunga ikadi bamana kutua tshikema. Nangu natukala mua kumanya ni bidi balua mua kuenza mbinganyi binebi bivua bienza mu dilonda dia majinga a bena ntanda anyi ni natufila kabidi butoka ha mua malu bua kufika koko aku dituku dia lelu tudi tuakidila mukalenga Marcelin Bilomba udi mufidi wanganyi wa kumutu wa mfumu wa ditunga mamekela mianda ya mpetu ni mianda ya mishinga. Natukala kabidi mua kuakula ni mukalenga François Mpuila udi muikala mulombodi wa FPI munda mua Grand Kasai. Natukala mua kuakula ni munda mua Kasai Oriental. Natukala mua kuakula nenda malu adi FPI ni présidence munkatshi mua dienza munda mua Grand Kasai particulièrement mu Kasai Oriental mudi bafika kukadi mpinye matuku mulongo bakadi batu tshikemu tshia midimu eyi mu tshilongelo tshia kalenda mudishi batu kabidi tshikemu ku luseka lua lupitadi lua Muya. Ndi ndujingila bonso ntema milenga ni diteleja dia babikidi betu diakana. Dindo la mioyo ya tshakabidi katana bala bua kunuleja dimanya dia diakula to kadi tujinga mua kufila kutoka amalu mavula adi mikala enzeka munda mua province wa Kasai Oriental. Ngana bintu betu tudi ni babikidi bua ba bujitu bikala basomba muaba eu nunku. Ngateji mukalenga Marcelin Bilomba udi mufidi wanganyi wa mfumu wa ditunga mu mianda ya mpetu ni mianda ya mishinga. Mukalenga Marcelin Bilomba wetu. Wetu. Twasasila bua kuandamuna ku dibikila dietu. Bishikukola bua mubidi. Bimpa, bimpa mwenetu Jean Baptiste Ndingela Moi bana betu bonso ba mu Kasai. Kadi lelo eu bwana mema echi mateta makola. Monsieur. Bua kuakula mu Tshiluba, tshiena ni maîtrise wa Tshiluba to. Ndingeza mwani monso bua kurespecte bani, bana betu, bakulu betu, bana betu ba mu Kasai, tuakula mu Tshiluba, nansha meme muikala ni Tshiluba tsha meme muledibwe mu Kisasa. Meme kuya kumputu à 16 ans, tshiena ni maîtrise wa Tshiluba to. Pano nwakula Tshiluba, meme tshini disanga, ndi mumvua, mais kwa kwakula muji wewe wakula, tshiena mwa kubienza. Mais na, ça viendra. Tout à fait. D'ici 2-3 ans, nenga kula. Tout à fait. Batu ya bibuta bibuta, Mulombe François Mpila wetu. Wetu wetu Jean Baptiste. Ngakuteji mwabe unye bencho mpaka jamianda. Numa ukiteje ya bani miansu jinayi mu FPI. Wetu Jean Baptiste, mema yani Mpila François Mukendi, njumwikala mwomekela mianda ya jilombole mijimu ya projet tutwenze ku Kasai. Kati ku Tshinsansa njumwikala jiketela chindonda kumalu a étude ku FPI. Merci. Twasakila bonso bua kuikala koko mua kuandamuna ku ngongo yetu. Twatudi Marcelin Bilomba, nudi mu tshimenga tshia Mbujimayi, matuku avulu anu bafika munemu, udi mua kutuhesha ku mpala muanda kendele kenu, midimu nukadi bakuata mu tshimenga tshia Mbujimayi, kutulondela mu tshikoso. Udi mwana tudia pa mu Mbujimayi. Mbujimayi ku Kasai Oriental, mikala parti mukesa wa Grand Kasai. Grand Kasai, tupapeta Grand Kasai comme zone pilote wa kuenza programme wa mfumo wa ditunga. Grand Kasai mufwa. Kasai wa Balene na Kasai Oriental, Mbujimayi, Bwani même, c'est un grand village. Vraiment un grand village. Je ne peux pas le dire autrement. Alors, mfumu Bwenda yeya vuncha kuenza programme accéléré en parallèle wa programme wa gouvernement mu français bati ba bambani programme national stratégique pour le développement. Mais programme ya gouvernement itunima durée mila mila. Kadi président vumusa kuenza programme accéléré. Bua kutekesha difficulté wa population. Lutatu. Lutatu. Dikenga. Dikenga. Mumane kakuena njila. Bantu kabena badiata. We mwangata Kasai Oriental, Grand Kasai en général, bikala une zone enclavée. Bantu badi ne lutatu ba kudia. Bua kudia, il faudrait bintu bifika depuis l'Angola anyi bifikila depuis Zambie en transitant ku Katanga. Udi umona? C'est pourquoi bua didia bintu bikala ne mushinga mukola, kadi tudi ne meji, tudi ne ma programme comment faire bua tetu ku alléger ditatu dia bantu bua bobu kupeta dia kudia côté alimentaire. Kakuena njila to, bantu badi benza ma kilomètre bumbuka ku Mbujimayi batua ku Tshibombu, batua ku Mupompa, baya ku Mwene Ditu, njila mikola. Kakuena tulasa to, anu tulasa ba belge benza kukadi déjà plus de 60 ans, kadi tetu bina. Qu'est-ce qu'on peut faire? Kakuena hôpital wa songo to. C'est au vu de tout ça, FPI ni ba ingénieur, ba consultant benza conception batuleja ku présidence tetu choisir pendant 3 mois tutu benza ma voyage ya bungi apa ku Mbujimayi bua kudéterminer choix yetu. Mais choix njingamba ni choix idi isatu: l'alimentaire, éducation, tulasa tua bana tua tuimba dans une grande ville, et malu adi matangila santé. Et là, je pense que directeur Mbouila n'a complété mu tshiko tshia tshimba bua kubela mu détail de comment est-ce que tulipaswa kuenza complexe scolaire pamutu pa kuenza tulasa tukesa dans une grande ville. Pourquoi ce choix? Pourquoi tu pas choisi kuenza hôpital munene wa référence au lieu de faire ma dispensaire? C'est un choix politique pour résoudre le problème de sorte que ma œuvre atutuenza adimatanga tulasa ni hôpital, ça va durer 60, 70 ans avant même qu'un jour on pense refaire. Bidi basali benza 70 ans. Peut-être plus. Donc 70 ans, aini hampala 70 ans. Au-delà même. Voilà. Merci. Kumpala wa François, mvunge kukumanya ni kachano Afrika mchimenga cha Mbujimayi, ni kutoka chika mkwa milimu hii. Bishimu mbona population mwaka kile milimu mshimu kai. Ujuma na population kena mwikala mwidibija ma midimi ya Mungu. Le gouvernement, depuis, je dirais, plusieurs décennies, gouvernement wa Congo, wa Congo, bava ba abandonner l'espace Grand Kasaï. Quand je dis abandonner, complètement abandonné. Ma initiative privée, qui va certains ouvrages, tout mana ma résidence hôtelière, tout mana ma restaurant, tout mana les permanences médicales, bikala initiative waba privée, qu'il est le gouvernement Kamwenza dans le cadre du programme présidentiel accéléré, population qui a une information claire tout. Quand on va comprendre bien tout. Et puis, population qui a une réticence avec raison, parce que bantu bati bafwa bamba malu kati kapena balondesha malu to benza malu makwa ani frang ifika kayijikisha midimu to ma ouvrage achar kati pinje mfumo wa ditunga twangata ji badila wa ku faire comprendre population biti tutwenza biti ni avantage wa nene population kati bakamba comprendre. Seulement population nous sommes tout moana dans l'œuvre ba tu comprendre mais ba so kutamina ba kumwana ni mesu Kumwana nga sumila. Ba kwen kuikala ni confiance que réellement ne tu banga chintu et ne tu shikisha. Toi c'est là mon travail Marcel Ndilo François Mbouila du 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 tom Chalo Pindieo. Wambi ne bionso bidi bienzeka mu Kasai ebi nganyi yeba miela mu mutu weba awu. Mpindieu njinga ne utuambila mu tshibungi bintu bidi benza, utela ku tshimue ku tshimue. Ndi mumvua bakula bua ne franga idi ntshiamua kuambula midimu yonso eyi idi 14 millions, wamba ne mbombu anyi milio 14. Mbombu bakamba bua milio 15 na ututokeshila. Et puis bidi bitangila tshinganyi ne tshinganyi, utuhesha ma précision onso a bungi bintu ebi bifuma kudia. Wetu Jean Baptiste, njikuele twasakidila wa bungi ne ngela kabidi mfumu wanyi wa mission, twamba mu français le chef de la délégation CP Marcelin Bilomba, twasakidila wa kuitabusha tutubwinga betu mu émission eu bakupeta autorisation wa DGA wanyi wa accompagner CP mu mission. Wetu Jean Baptiste, tudi twamba tudiso twamba ni Kasai wa balengela bakushinta kiminu. Wetu Jean Baptiste, même mpwila kwa ntunga nshima mu manifestation officielle ntunga aja mu mibianza ngambe ni kwetu kubamwana kwetu kubilobu kwetu kubena menshi. Jean Baptiste wetu mwambi sepe bwani mwana mwenda Kasai mukenge tudi bakenga be bakenga anu bietu bya bikolebi bwa kuya lukasa nyinga nje kuleja Jean Baptiste we musama mwabe Jean Baptiste nuwita bani bayibaka kwa internet mu hôpital de la muyi weta uji wa wani tujupetu tukumbana bintu bya bimpe bishema munde mwa Kasai ntukupita kwa Anversa meme kukona muchibiba kachimene cha Anversa ni chama ya Kasai meme nika amatata manena nsuku ya lupita kiminena kwetu kakwe chintu Shalende Tony Luz. Kachipinjewu mfumo wa kitu kuta chikemo kwanu bwana FAI njinu tumako Kasai ndai nusombele bena Kasai nutangile myanda kai mutu bwa kweza ki mwanetu ministre wa recherche scientifique Joseph Mbanda Kabangu undingele twasingela wabonyi bwa implication personnelle wetu kubikila ba kubikila gouverneur bwani batumia mena atulasa tukibamona ni tudi bwa kulenga mena a hôpital tukibamona ni tudi bwa kulenga kachibani betu kututumina mena atulasa toso twa Kasai Oriental bana betu kututumina mena a hôpital yonso ya Kasai Oriental mfrango byaza kayikumbana to fuma ditunga kupichila ku directeur de cabinet wenda kutuma bo mission itutubikele mufachakane identification de consolidation tetu kuveka mu Mbujimayi kutwakijile bobo kuju wetu Jean Maweja afumikala gouverneur kutubesha yi ministre yenda isatu ministre wa ITPR monteleja ministre wa énergie ukweze wa santé ni ministre wa éducation kutubesha yi conseiller technique wenda twetu kukweka nabo muchalo wakwenda kumona ni tulasakayi tuchitweretenir ka commission akweza kumudimu twetu kupeta ebe 4 janvier kupeta kalenda mukishi twetu kuya kuchileni kupeta ekola kwa complexe wakitamanyisha twetu kubanda kuchilundu ku lupitali lwa France wa Chilundu ni Monseigneur Emmanuel Kasanda kwamba ne tahila ichilomelu chicheze plus de 125 ans chili chikala panshi tahila kushibiri wa kweza lycée Einstein wa tetu kweza twatire tetu kwanikila kumona lupitali lwa Muya kumona lupitali lwa Kansela bana betu Wafila ni mwakazaji. Mwakazaji nisitokolile bana betu benatanda balenge na bamukasai bwachibabikila okasele ni mwakazaji pinye bana betu batuvunabo ba ingénieur mu délégation kubanga mujumone bwani mushindu kayi tuvu bwakweza mijomo ingénieur mwanetu Mado Pulusi wakenza terme de référence bwakukeba kuni nzubukayi uju wakweza étude bwakufula buni kayi kuti makuta apatuka. Ki mpindieu bana betu kuenza bobu terme de référence, kuenza bu procédure. Kadi comité de pilotage do amene ta bibikele mudi mubangu Kasai. Ki bana betu kulua tuetu kuye kumonangana ne guvena mushila nkuasa wetu mama Janeta utudi tuela muoyi ne tunemeka bikole. Tuetu kuenda nenda mu Mbuji-Mayi kutulasa ne kumana pitadi, yeye kufila yende orientation mu mulombodi wa province. Tuetu kufika kupingana ku Tshinsansa, bana betu kuenza mutshidi babikila mu français buanyi etude, kuleja kudi muaba tuvua baye nenu mudi bikala kalasa bu mudi kuepe dikatile janvier mudi batamba kuakuila bikola badi batangila buanyi ebe ya mu fonctionnement wende bikengela mishiku 22, kadi badi amu mishiku 12. Kuleja kuni bidi bikengela bâtiment, bidi bikengela kulomba ku bintu bishilashilangane. Bana betu abu kuenza bobu devis mu hôpital, badi babikila hôpital ni hôpital de référence. Hôpital de référence udi ni service de base, tudi ni médecine interne. Mu médecine interne tudi ni médecine interne bua bantu baluma ne bua bantu bakaji, tudi ni pédiatrie, tudi ni chirurgie. Chirurgie tudi nende bua bantu baluma ne bua bantu bakaji, tudi ni ma urgence, tudi ni gynécologie. Bintu bionso abi bana betu bena etude kufila orientation. Tuetu kupeta mushindu kayi udibu bua kufika bua kuenza midimu eyi. Nanku bakafila bungi bua makuta adi babikila mu français ni prévision, montant udi muikala indicatif bua ma etude. Pinye muaba eu tuku ni tula tudi ni organisation ibidi, école ni hôpital bidi bikala mu charge wa province comme province, ni kalenda mudisho udi muikala mu charge wa église catholique. Ki bobu kuétudier bua tuetu kuilukasa tuenze tshinyi. Ka comité de pilotage kakese ka FPI kwamba kuni bidi bikengela tuenza subvention. Subvention bidi bikengela kupeta bungi bua makuta. Mwanetu mulombodi wa FPI kwangata iyi étude kupesha wetu ma ingénieur Mado. Mudi ingénieur kutangila ti kwamba ni to eci tukumba ceci eci tumbushe eci kikufika bobu bua midimu idi ikengela kuenza mudi province kupatula makuta 10 millions 300 mille bua kalenda mudishi udi muikala bana betu noteleja udi ni ekole inayi munda mwenda. Kadi bamane complexe kalenda mudishi mudi epe chamal, mudi epe kamalu, mudi epe kalenda mudisha primaire ni secondaire, badi ni montant wabo udi muikala 3 millions 700. Kadi wetu Jean Baptiste ya dollar 3 millions 700. Kadi 3 millions 700 wa kuweza chini ki kwa kuweza bâtiment to 3 millions 700 ujiweza mijibu ya bâtiment. Bâtiment ki pamwe de réhabilitation to kuji réhabilitation, kuji construction ni kuji modernisation. Mwene kwambeni bumujimu ebe ebe kalenda mudishi baki batangila bâtiment ijikoko ijimikira ni makani, baki bayirenforcer, baki bala kuenza bâtiment mipya mupya kije baki baba ni modernisation kuenza ku bintu bimwe. Kadi baki bamba bwali tulasi bakye kutikala kwa afudise na mbali bali bamba tulasi bakye kutikala kutisa sambali tutukutana konto biki bikengele bintu bimwe muweke tumusuku kimuchubeza minenya bimweneka kujiwa kitala kwa kuchubwela mugwe wa mlosa bwa bwimbe ni mufuye ni mopitala umufuye pinjeo atujibeza travail ya génie civil tujini équipement wetu kabeye Jean Baptiste kabeye mungu shima yituli tatulwa kumwe mbeza ku infrastructure yonso mbeza forage bwali mai ikala ku ekole. Kadi forage wa mai ya ku ekole kakushala ku ekole to ne bapatula ku chiliba ni en français système de distribution locale wakumesha kubana betu bali pambije pa l'hôpital ou bien pambije pa ekole mai tujini équipement. Équipement ya mu mu école, équipement ya mu mu hôpital. Mpindieu tudi kabidi bua bana betu bena gouvernorat, bana betu bena diocèse, bua kulondeshabu midimu ayi bua ne dienzeka bimpa mu programme mba prévoir mashinyi bua gouvernorat, mashinyi bua diocèse. Ke mudi bambila bana betu malu nanku, kobambila anu bana betu ne école wa Kalenda mudishe 3 millions to udi wa 3 millions ni détail, 3 millions neenza etshi, etshi, etshi ne etshi muntu mobia memwe. Facturation bamba, merci beaucoup. To wa facturation tubia. Dinga kudi Marcelin Bilomba. Bon, présidence wa ditunga dia Kongo matuku atu banu mana batamba kulamatana ne FPI bikole. Nudi balamatana na nu mbanu kosa mishiku anyi. Nandu lulonda ne FPI anyi makala kala kutamba kuma ne FPI bikole mena mena to. Kadi wewe muntu mwele français ya bunyu procès wa détournement. Mbaba kadi bana mbani ba ba FPI ba détourner, mais ba détourner présidence mungala yene boko. Réaction et puis. Bon, banga banga ba même pour répondre. Ndi résumé kwa kwamba ni di directeur Mkwila Mwamba mu tshiluba tshia tshimpa menamena ndi résumé kudi ouvrage inayi ku Mbujimayi, hôpital de référence de la Mouya, un complexe hospitalier, kudi hôpital de référence de Kansele, un autre complexe hospitalier, munda mwa complexe Kansele tudi ni banque de sang, tudi ni morgue munena tutuenza mu hôpital wa Kansele. Ifika la banque de sang, bwalu banque de sang tetu mukasai kini problème ya njila, problème ya nzala alimentaire, banque de sang yani sang oui. Tudi ni problème wa santé kabidi. On ne peut pas ignorer. Tudi cha kwenza bien mais il faut commencer quelque part. Netupeta deux complexes hospitaliers Mbujimayi tudi ni bantu bikala 4 millions et deux complexes hospitaliers bikes. En dehors des deux complexes hospitaliers, tudi ni deux complexes scolaires. Complexe scolaire Kalenda Mudishi, Munda mwa complexe scolaire Kalenda Mudishi, il y a quatre écoles. Donc c'est comme si nous faisons quatre écoles. Et puis tudi le complexe scolaire du 4 janvier qui va ouvrage mu ville urbaine wa Mbujimayi. Kumbuka ku Mbujimayi tututwa ku Mupompa. Ku Mupompa nitwenza ma école du village. École du village, ça veut dire quoi? En matériaux durables, six salles de classe et puis un bureau administratif. Forage. Mais ni forage. Mais ce que je dis, école du village, c'est l'école ou les écoles qu'on trouve aujourd'hui en Mbujimayi. On ne peut pas trouver ça en Mbujimayi. Ça, ce sont des écoles ou bien un territoire dans des zones urbano-rurales. Voilà en résumé ouvrage. Quand il parle du FPI, FPI, c'est un compte spécial. Tout dit 12 comptes spéciaux. Lelo, nous, on a FPI, parce que tout ça, du bruit, hein, nous FPI. Mais on dit, et, FONER. FONER, c'est FONER qui peut financer malu adimatangila projet wa Tshilejelu, ni malu kwa Angila à travers d'autres provinces, on n'en parle pas ici. Du moins, qui ni FPI, d'abord, FPI n'a tout corrompre de quelle manière? De quelle manière FPI peut nous corrompre? Mais écoutez, ça ne veut rien dire. De quelle manière FPI peut nous corrompre? FPI, il y a tout patuna franga, mikala ni ma preuve, ma soubassement. Si FPI peut nous corrompre, j'invite IGF à venir contrôler et remarquer comment est-ce que FPI ou tout dilapider franga ya trésor. Je répète que j'ai invité. IGF. Kwani bowa to. 80. Bakusoupçonner. Même. Soupçonner mu détournement. Mais IGF wa buloko. Mais bakavon déjà basoupçonné ndimwaka ata 11 millions de dollars chez FPI. Il y a de cela un mois, un mois et demi. J'ai fait une réplique. Bakuleja ni le Congo a aussi des enfants de fils qui veulent le changement. Voilà pour toi, président, comme on dit, Mouchiluba, Mikolo. Moi, je ne peux détourner. Et si aujourd'hui, quelqu'un, dis-moi, prouver, dis-moi, enfant, il y a trésor. D'abord, tu tout signé Mikandato. Je ne suis qu'un conseiller. Je ne signe pas. Ne détourner Franck Mouchinukai. C'est impossible. Muka wa FPI mala tuwenza kunengu. FPI ujupatula franga, ujupesha franga directement, tu veux pas moi pas image. Uji ba entreprise bénéficiaire wa projet wa kwenza mijimu. Mais tout dit ni verrou ibiji. Verrou wa kumpala bikala ALE, agence locale d'exécution. Wa suivre bintu bionso bidi benza ba par des entreprises. Verrou Mwibiji, c'est le bureau d'études, bureau plutôt de surveillance des travaux. On a surveillé que taux de décaissement wa makuta bidi bien kuikala compatible avec taux d'exécution wa mujimu. Et verrou Mwisatu tête présidence. Tout voit une fois le mois, voire 2-3 jours pour Mbujimayi, bakutangila réellement mijimu dienzeka mikala à la hauteur ya franga uti bapatula. Alors à quel moment ndima pour détourner franga? Le seul moment où j'ai détourné franga, c'est moi, j'ai fait le trafic d'influence pour yakutangila ma entreprise, donner l'ordre d'écouter, rétrocédez-moi. Mais vous me dites là devant tout le monde, pas de rétrocommission. Donc, je mets la main haut, personne ne peut me contredire. Si quelqu'un peut me contredire, je l'invite qu'il amène des preuves et qu'il saisisse IGF. Et je demanderai même, pas tout qui mis 10 millions, je demanderai à mon directeur de cabinet, notre chef de cabinet, à saisir IGF, Wakuwenza contrôle a posteriori, Wakumanyeni, Bitouva depuis le début jusqu'à la fin, est-ce que Kouti faille à nous? Pour que la faille, on doit déterminer qui est à l'origine de la faille. Mais je mets la main sur le cœur, je suis l'œil et l'oreille du chef, je combats les antivaleurs. Merci. Merci Marcelin Bilomba. Avant que nous et puis ajouter, le Congo société civile qui doit représenter Benantanga. Société civile doit acquiser projet idéalisé comme Pindio Mukasa Oriental pour un surfacturation. Il est économiste de formation, nous avons maquillage des chiffres, surfacturation. India ni ajouté kakonga kesi mana inangela mkulungu vinyo au tutokeshila bijiba makize na biebi maquillage des chiffres surfacturation. Du monde kalenda mudi bamba wali 3 millions 700. Mais du monde tuma kujala wambo wali école tuma kumu construire tu ni 1 million autant. Nenu bate kalenda mudi pour 3 millions. Kono mana ni c'est quand même beaucoup. Ce n'est pas beaucoup. Kalenda Mudishi, il y a primaire et secondaire, ça fait deux complexes. Et dans le complexe, Moudi Tula Satunaï. Alors, celui qui dit ça, en réalité, qu'un animal référence, qu'un animal soubasmato. Avant d'attaquer quelqu'un, il faut avoir les preuves. Moi, quand j'attaque, c'est que j'ai tellement réuni les preuves et quand j'attaque, on ne me contredit pas. Depuis tout le temps, pas ma déclaration. Ukati muntu mwikala mu contredire que malo andi ngamba mikala malo amafi to. Oui, nous sommes attaquer muntu. Il faudrait pour réunir ma preuve tangible, irréfutable. Bon, comme ni chintu kampanda bantu aba badi bashima. Mais société civile. Kena ne preuve nansha umua to. Kena ni allégation wa kwamba ni ce que je dis est vrai. C'est tout simplement, je dirais, manque d'information comme société civile n'est pas habituée à des transformations ici à Mbujimayi, c'est normal, Baba Malou, mais nous les invitons à venir de près pour dire que regardez un peu ce que nous avons fait. La philosophie, c'était tutuenza ouvrage ya minena mu ville, tutuenza ouvrage léger dans les territoires de ma zone urbano-rurale. Merci. Mukulumpa François Mpuila Mukendi udi utenteka Marcelin Bilomba kadi wandamuna kukalu konkani mu Kasai Oriental emu priorité urgence nyabunyi bua tshinyi kutuashila banque de sang. Jean-Baptiste, twasakidila wa bungi ni ntambaka bidi kukwela twasakidila ni musukanji kubanga tshintu tshimue pela bena mu français badi bamba ni les gens nous jugent en fonction de ce qu'ils sont capables de faire. Bantu badi balondolola bakuabu kupita ku makanda ni kupitshila ku ngikadilu wabu wa kuenzenza malu. Wameme tshinu makanda akututa wanyi mukaji tshana bakwamba ni muntu mulume watututa wenda mukajita. Meme tshinu kwala mubuivi tshana bakwamba ni muntu watuwibata. Meme mpuila François ndi mulonga mu Mbujimayi yemu, mulonga mu école catholique mu Mpokolo na inwebeji ni mvuntuishe mukalasi. Meme mpuila François ndi mulonga mu Tshikama première promotion à l'université de Mbujimayi na inwebeja ni mtumuiba mutuishe mukalasi. Ndi mulongesha mu ville mu ville wa Mbujimayi, kulongesha mu Tshikama, kulongesha mu ISP, kulongesha mu ISPIA. Mulonyi wanyi wakangose mishiku amuli chibwangasa ndimo kukwangile mu intimité wanyi ndimufichilila kumanu makole muchibaka dyani mushalo matuku bijibu 15 chimulele to kandi mwana wabakashi muntu mwinenda kuluseka kuchila mukashi munju musela munda mwa Mbujimayi yemu alokwame nudushima utumundela utumile kuteka kundi bintu bya bushitu chibyenje amulubino makuta makuta totiba bishi makuta mbafila ope kubichira kujituku lya kisatu bwana bantu beza naye mujamu haujuwambene ujisiri facturation mbwena kwamba ni facture mbamwe metre babone mujimuji bubenza bamani akakabotoboto kali jibenza akabe bokeza kusandola to tujibenzesha expertise bamone bwani kasi mokali jibasaka nga $80 ke bai facture jibenza bamakala facture batayila wa $100 afu mubulowolo chako bajibambane ujimwikala musir facture walu facture mupatoka eza analyse wani libundi jibenza kabi bilondana leto papa ndi mulongesha contrôle de gestion mu Mbujimayi ndi mulongesha audit mu Mbujimayi chenu mtungufu ingekwa ujuwe wangata micro ujibatele société civile abeka bamba wakuti bintu abi bumuchikwikale josese mwikale mumala bamubikili bamwe bishini bintu bilwambebi ujo byamba bishi ujo mwikale misumasumanyi wito bafumabikile mwabakampanda mema kuye kusangane ewu kusangane ewu kusangane kumpesha mukanda unje mubali bafumesisha udita bafamete dossier technique ani wakunyanyira bantu lumu wetu Jean Baptiste tujibale mu Mbujimayi wa maprojet depuis année passée tulale muishile tukengakane tubanda myoto twetu muma ya lubiti basamba kaneni ngando à peu près 6 mètres twamene tutukenga kwa kwetu twamene tujitukabene midimu ya kwetu yatsonga ya kumpani même quand un point de presse musa procédure wala construction ki mibanga to hadi basangane ni kuji désordre mu mujemo bantu bati bezisha désordre beze bishapa babatokanyaka ba sanctionner katwene bakwita bishira mwana wera kasaya tenga ntanta muleto bwali bujwanga bwa banque de sang Jean-Baptiste tu m'as fait un témoignage mu consultation tu basana mwana eto abakaji mukwabo. Munganga ucertifie ne eu nkamama, ki mumanye balume to. Kadi muana wetu wa bakaji au mu test prenuption ya mariage muikale ne sida. Ki amu au to. Kayivu ya bungi idi batuleja kudi bisha biobi CP wa infrastructure wa chef de l'etat muaji mu version wa 11 province mbeza banque de sang ku financement wa ba bailleur munda mwa province jikumi mwana mwene Kasai kaimupeta nansha yeye banque de sang to twetu mu projet tulekele kwetu kuyi banque de sang bwachi banque de sang udi muikala aliment de sécurité mu ma hôpitaux padi muntu muikala kayi ne mashi to bua kumulama bobe bene bamutransfuse nene bamba bua banque de sang kana nende dijinga mu Kasai. Conseiller wa chef de l'état udia tongata banque de sang tumutu baku Bandundu, tongata banque de sang tumutu baku Kindu, bibikele bintu bimpe bikala muetu. Mema njinga ndondolele bidi mfumu wa délégation CP Mwamba ewu wetu yonso udi mumona ni BNFPI umbusha présidence mbezeshe désordre biba makuta 14 millions bakweza na ichi meme chene njijustifie to njindomba muni ewu wetu yonso udi mwikale mumonene udi leze bakebe d'abord audit indépendant bachini malombo bulombo bwa ditunga conseiller wa mfumu diame tujitubikira yi chef alakwenza kadi pingeo badi bamba kwetu njo diade chula kinjo jumena mpusuto wewe wakimana kubisanji kweli ni BNFPI mbila bwani mba détourné mbavete retro commission suika mukaba bwani bintu bintu mwamba leo ubileja bana betu ni njini preuve njini preuve njini preuve tukola bate bakala bosa simba intellectuel avant we ko attaquer ba koeba agitanyila chini mujisi cheba nchini. François Kweli. Jean Baptiste wetu. Wakulu, mvu wakulu ni moyo wa Mungu. Marcelin Dilomba, uje ngutenteka vidi baba. Njingamba mwanetu Jean Baptiste muchiluba batubamba ni mutu udi kubyanza kweba kudushipa nyoka. Nyoka. Katwele ni franga ya buni to tete bikala ni franga ya buni tuve tuenza ma école dans chaque territoire, tuve tuenza na chaque des permanences médicales, pas des hôpitaux de référence, mais Mikalba, ma centre de santé. Centre de santé. Mais on n'a pas au-delà de 14 millions. Bantu ba, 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 Malwa Boni, pourquoi? Parce que nous avons circonscrit les gros ouvrages au départ de Mbujimayi, qui est une grande ville où a 4 millions d'habitants. Mais ça ne veut pas dire que c'est fini les projets. Si nous commençons le projet wa Mbujimayi dans le projet et programme présidentiel accéléré, quand on aura atteint vitesse soit 50% des taux d'exécution, toujours ma démarrer ma projet ma kwa mu ma territoire ma kwa ku Katanda, ku Miabi, ku Bakwasumba. Bakwasumba, Ngandajika, et cetera, et cetera. Surtout dans les Cabinda, il n'y a rien. Du moins, ce n'est pas que c'est fini. C'est pour moi l'occasion de Kwambani. Projet Tutuenza, c'est les grands Kasaï. Mbujimayi, ce n'est pas les grands Kasaï. Ce n'est qu'un début. Et je peux vous dire, si tout le monde est fait d'annonce, ça c'est ce qu'on vient de faire. C'est rien du tout. Je suis avec directeur Mouila. Mon programme, moi, mon tout cas, déjà, ban les 20 francs. Ça dure pourquoi? De commencer les travaux. C'est la lenteur administrative ou administration congolaise. On est déjà pratiquement, je peux dire, à 90%. Tout ça là, 10%. Et j'ai bon espoir. Ah, Amanena. Amanena. Il est là, il va le dire, c'est le team leader. Manu Manena. Et on ira au-delà. On est bien, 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 bien. Alors, Batu Benza, Batu Benza, Moutoï, à 14 millions. Et quand nous allons commencer à ouvrir les vannes pour 411 millions, je dis bien 411 millions. Batu Batu Batapakana. Hein, comment on dit, ils vont s'empoignarder. Batapangana. Ah, batapakana. Batapangana. Ah. Du moins, on a des grands projets au-delà du Kassai oriental. Je vous l'ai dit, nous allons pénétrer le Kassai central sur des gros projets abandonnés depuis 2015. Nous avons ça dans les pipes. Voilà la précision. Kakonka Mohela Marcelin Bilomba. Nous basons la kalenda mudishi, bon président de la République mulonge na kalenda mudishi. Mais école parce que mutana kalenda mudishi, construction wa kalenda mudishi, mwantante mais munenga koko. Ndi basungula parce que chef de l'État mulonge la momo an et puis ndi ngajouter concret sakani. Hanu nenza nungu, c'est pour aménager les terrains, bon chef de l'État amonani havoyi munemu ba benantanda bamba ni mutwenzele koko. Parce que jusque là en fait, population mwanza nuguni mumwani kimbenzo le chef de l'État to. C'est pourquoi vous le faites vite vite wana haloi population moi qui dit le chef de l'État mwanza quelque chose. Pourquoi les choix de Kalenda Mudishi? Non, le team leader va répondre parce que Chiluba Chanchikala un peu. Chitula Masala. Chitula Masala. Na kupesha détail, Voilà. mutoka, bwa chintu basungula Kalenda Mudishi. Peut-être bika basungula n'importe quelle autre école. Nous nwamba, pourquoi vous avez choisi cette école de Chikama? Peut-être basungula ku Bipemba ni ku Dibindia ni ku je sais pas Makanchi. Pourquoi? Alors, il y aura toujours pourquoi ne pas choisir. Mais il faut faire un choix. Maintenant, là, nous, nous ambila, Très bien. les choix. Oui, Yanda Jacques. Jean-Baptiste wetu bya kwamba biju bya bunyi uliumva excellence conseiller principal Marcelin Bilombo mbigire ni team leader tujiba lwa mu Mbujimayi depuis chijimu cha 2020 muni bulongoloji mbwenzeka malu mapita bunyi bana betu bena kalenda mudishi nkayabu bakavu deja batuma dossier wa demande de financement ku FPI programme ekaimwashi kubanga to bene Kinshasa badi bamba ni supula we moya kadi pinye patu jitulwa ni bana betu ministre wa santé ministre wa éducation wa ITPR twenza na boronda baka certifier choix ni proposition ya gouvernorat kuti chintu chimwe pera chinyingi bani twetu tumona Jean-Baptiste Kabeya wetu katujele jimbila to tujitwenza bibi FPI bumuji entreprise établissement financier wambula matadi tujipikale tumobiliser à peu près 12 millions par mois wa makuta tujipikale pinge tuutilize media twelambila twamba nungu twamba nungu kaji twetu mu Kasai Oriental bwa kukontribue ku 12 millions kati tutukumbana kwenza kunasha $500 to kaji province ijimikale yenza makuta abunya apa jibumvwa bitu jitetu munkachi mwa kwenza nenu ndululu bajibamba bishi bamurika tetu babaproduire makuta abunya ibitu bino biyamu ku Kasai ngi musokolejere programme wa mfumu ki wabena Kasai to programme wa mfumu mwajitunga ja Kongo Grand Kasai tuli babala nende mwenza bomu je espace pilote kadi nyinguleje connexion ijikoko wakupingana kulukongo tujibikala ni chitu tubikala mufachaka ni investissement structurante investissement yini jinupeta ijula jitunga ijula province ibandisha niveau wa vie wa bantu chitu cha kumpala sima uji kuchinsansa 8 à 9 dollars bintu bya bilile kuchinsansa bimukuba Kongo chinsansa ni bimuhambira jito bibifika mu Mbujimayi bishi twetu kwamba ni bibi kelele tuweza port ndio bilile port de Ndomba twetu kuja ni twetu ba construire déjà port rivière Kaimimbo to tutweze gaspillage wa makuta twetu kwenza un projet test avec un opérateur umwita bo kwenza risque au kwele imakutenda FPI kumwapwiye ni crédit twetu kudwa yeye kwenza twetu observer madega kubichira ku mabarge ne mabato enda twetu kwangata bana betu bena RFF kwani batwambire ni dega idimyenzeka igifumina kuchini twetu kwenza activité rebebikile bwa ni dragage balisage desnagage activité yose wani tumanye ni Ndomba. Kupitshila ku lubi bibienzeka anyi kabiakuenzeka. Lekela nkangule tuboko. Watatu mbenza mabaliza ku entre Lusambu ni Ndomba. Kadi bana betu, bana ba muena Kasai, mbakumbusha bintu abi. Ndi ne bua bua kuamba ne mbabiba 80% wa babaliza mumbusha. Nuamba amu ne mfumu wa ditunga kena wenza tshintu. Tuenza nunyanga, tuenza nuimanyika. Bana betu badi bikala Lusambu ti ne ku Ndomba. Katuena manye kabingile to. Wewe mutandile micro ne bakuambile ngumbushe bua tshinyi? Tshintu tshibidi, patudi tumbuka ku port tukadi tubanda njila mubi, bidi bikengela kuenza njila udi umbuka ku port wa Ndomba too ne ku national numero 1. Au projet hatu tufika national numero 1, bidi bikengela bana betu badi basue kuya ku Mbujimayi babayila ku dia bakaji, babaya ku Kananga babayila ku dia balume. Projet udi ne projet munene udi muangate mene makuta a bungi, njila wetu udi umbuka Mbujimayi Kananga. Tudi batangile dikenga dia mayi muaba eu. Ingenieur ituvua nayi kuetidie ti kumona ne mayi au niveau wa régie des eaux kena parvenir ku couvrir zone mujima wa Mbujimayi to. Mu terme technique badi bamba bua ne tudi ne la zone haute, tudi ne la zone basse. Badi batamba kuservir amu la zone basse, la zone haute kena servi to. Ki programme ku structure avec appui wa province, bualu bua mu programme tuku tusuangata mayi ku lac Foy. Conseiller technique kuenzela yi gouverneur rapport kuambi ne to katana bakuye ku lac Foy to. Lukelenge udi ne source ibidi, tuye ku Lukelenge bra Congo tuangate mayi tubueja mu Mbujimayi. Tudi ne projet wa usine wa traitement d'eau wikale bua kuenza pa Lukelenge bra Congo. Kadi tudi bualu ne nzembua. Muanetu, tuakala mu Mbujimayi bua bualu bua NRK. Tuakamona luidi luvua bena NRK nalu ne bena kudi MIBA. Tuetu munkatshi mua emission tutuela mfumu wa ditunga tuasakidila, ministre wa portefeuille tuasakidila bua mashintulula adi menza ku MIBA. Bualu bu tuetu bikale mu logique tutumona mpindieu ku NRK, tukaba bafinanse, tuakabapesha makuta financement wa 1 million 500, 1 million mu crédit bualu NRK na entreprise commerciale bahatule 242 000 comme autofinancement. Tuetu FPI kuitabusha bua kufinancer système wa transport wa Nzembwa avec 258 000. Bana betu badi bamba ne tuetu katuena ne garantie to. Institution financière udi muikale ne yenda norme ki mutu tubaya kutulombola kudi conseil technique wa gouverneur tuetu ikabata ku tshibasa etida mushiki tuli munkatshi bua tshibasa spécialement en train de négocier le financement. Tshibasa napatula 50 mégawatts. Bu mudi travaux ya génie civil yangata entre 2 ans à 3 ans, tuetu kuamba ne bidi bikengela solution immédiate. Solution immédiate udi muikala centrale photovoltaïque de Tshipuka. Ukadi mikolo yende muinjile bua tuetu kubanga midimu. Watatu badi bamba ku baluba ne mwendenda luhenzo nzolo kamusoyi. We udi wangata lelo anu micro banga dikritike. Kuvu François Mpuila ni equipe udi babikila ni soldat du développement. Balala muinjila. Tuetu kumbuka ku Mbujimayi ya kutukuabu dituku 2 heures bua tupeta ndomba tuya ku Lusambu tualukila. Ndi mumanye bana betu ba bungi kabatu bikala ne ba reconnaissant to. Bualu ndi mona bantu ne benza malu manene mu musoko eu tshitudi babenzele. Kadi tuetu katuena tuenza bualu muntu asange to. Kudi mamu mukuabu mushale mukaji wa mulufuila kayi ukumbana ne ye musama bamutuma transfert ku Tshinsansa to. Tudi benze mudimu eu kulombola ku comité de pilotage udi mulombola kudi directeur de cabinet wa mfumu wa ditunga bua ni tualeje koku souffrance, tuereduire inégalité. Tshiena manyina udi mumanye. Bualu budi muamba bua kalenda mudishinga akupeshe butoka. Dossier kavu deja mumana kudianjila. Kadi ndi mona muambi conseiller bua ni. Tudi bikale ne franga mikese mu bianza, katuena bua kuenza anu bionso musangu umue to. Merci. Badi baye bitulu bitulu. Merci. Kakonka ndekelu kudi bua tuangata meyi a ndekelu parce que mani tuakuidi presque malu onso avua bantu bikala badielela nkonku. Midimu diangata matuku anu 14 millions, midimu diangata matuku anu programme awu nga matuku anu. Twasakidila wa bungi. Munda mua midimu idi yenzeka ki tshintu tshikuabu tshidi muele lungenyi lua meji wetu Jean Baptiste. Midimu idi yangatshibua bu mudi midimu ki nya kulaba lupemba, kulaba pentire ku batima to. Midimu ya génie civil. Kudi midimu idi mikale yangata 8 mois ne midimu idi yenza 12 mois. Mpindieu badi basama badi mu hopital, balongi badi ne tshia kuya mu kalasa. Organisation udi ne tshia kuteka bupanshi bua ne bibidi biye musangu umue, kuibaka ne kulongesha, kuibaka ne kuondopa. Kabadi bienza gratuitement to. Bidi bikengela ma structure d'appui bidi bienza bua ne bionso biya musangu umue pele. Entre ngondo muanda mukulu ne tshidimu tshijima midimu eyi neyenze bishi neyijika. Bushuwa, mbulamatadi idi ne hopitaux presque ibidi, à moins que je ne me trompe, wa Muya unudi nuenza ne Mpokolo. Kadi Mpokolo ni bamuela kweyi? Twasikidila wa bungi. Mema mvua muikala mu mudimu wa Mpokolo, kudi malu adi province bua kuenza ne kudi malu adi FPI ne bua kuenza ne kudi encadrement udi presidence ne bua kuenza. Patudi baye bua kuvisite Mpokolo, katuvua baye bua ne bachoisir Mpokolo to. Bavua baya tuenda tumona atupingana benji tirage wa choix. Mpokolo uvua muikala comme site. Il fallait kuétudier ma paramètre bualu bua tudi ne partenariat ne bana betu ba égyptien bua ne ba construire un hôpital neuf avec niveau élevé wa plateau ya traitement ni service yonso. Tuetu kuebeja province bua ne site kayi unudi nupropose bua kuenza ulupitadi elu. Bualu mu protocole CP Marcelin mumanye utudi benza ni Sam Crit badi ne tshia kuenza hôpital construction bapanda bulaba benza hôpital munene nanku ni musangu ndi ngakula nebe eu province katumwaji kutuamini udi uconfirme site wa Mpokolo bua kuaccueillir l'hôpital dielu anyi kimba confirme to. Nanku kubitshila betu ku bulongoloji bua makuta tutupeta tutuende tudilongolola bua bamba ni hôpital munene naba mwasa mu Mpokolo bafuma mutungu bamba ni eyo gouverneur muitabuja ni basa hôpital bua bamba ni badi bamumbusha bamuasa muaba kampanda ni bamuasa bua kuenza investissement munene badi batangila population udi muikala mu environnement au badi bamerite hôpital wa niveau kayi wetu kimba vo bena Mpokolo moyito ngangu no message abo bonso adi benza njimele twasikila wa bungi utumuye nabu bwani bakatangila Mpokolo ujani wenu François Mpwileu ngakamona mwe réseaux sociaux responsable docteur wa kule bwali bwa Mpokolo byakantuta ku moyi mema kwebesha kudi ministre wa santé yena ewuju mwene Mpokolo udi mwaba kampani gouverneur kufile yinjila bwani tuyetu kamona Mpokolo. Katwene bambe bwani tujitumbushani twezi kiku bulongo bwa FPI to la communauté ye mwameni hôpital aba mwezi mu Mpokolo na tumwezi mu Mpokolo. Merci, CP Marcelin Bilombe. Message pour la population wa Kasai Oriental wa Grand Kasai watwambiliwani echinda bwiji malu malenga dikoko kadi nyetu shilunda bwiji bamba kutahana mai malu malenga avo mone tunuma kushiba yana mvunga bali message aditalala parce que ni bali ba critiquer ni bali ba critiquer to bonsu mbena Kasai mais il y a un message de la paix udi mwa kwa apaiser bantu bonsu bwani kaba tumvili to bilombu bya mwetu munzubu Jala munzubu. Jala munzubu moi évoquer dimension du dinsanction kola mena mena il y a peut-être une province qui va bénéficier du makuta à auto alors que bali ba contribuer comme tous les citoyens dibe di ba mona bwa muka sai ba ba kula bol bwa makuta bali mo kutuma ngoni triba tribaliste alors vous avez la parole bon pour lancer message pour population à la orientale d'ici et d'ailleurs pour tout le monde parce que kudi sous forme de désinformation vous aho ngela ngongo bwa kumanya banque d'essence c'est parce que j'ai vu bantu bafunda dans ce sens. Ok, merci, merci wabuni, tasakile wabuni wetu Jean-Baptiste. Njingamba ku bana betu batutu babakuni batatu bamamu. Ba mu Kasai Oriental, c'est normal, Kasai eu wa balengela Mbujimayi uvua mufua, ukadi mufua kukadi matuku a bungi. Mpindieu tudi basua kuenza developpement wa province, c'est normal, tout le monde ne peut pas avoir le meme point de vue, tout le monde ne peut pas avoir vision umua, alors c'est normal kuikala ma contradiction, mais il ya une autorite, le chef de l'Etat, mfumu wa ditunga, Mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muleja vision wenda, yeye kudi comme on dit, accepter bitudi tuenza, tutu bienza avec, je dirais, sa bénédiction. Bionso bitu tuenza, c'est pour tout le monde, et pour ceux qui critiquent et pour ceux qui acceptent facilement, ça profiterait à tout le monde. Je suis sûr que quand ce serait fini, bantu na ba comprendre a bitu batuamba bikala bintu bulelela. C'est comme une maman qui va enfanter dans la douleur, padi mwana ufika, je pense qu'on oublie la douleur. Nous, on ne vient pas ici pour des invectives. Moi, malu a kupenda bantu to. Nous sommes des responsables. Bantu bakula, ce n'est pas un problème, mais nous restons dans l'objectivité. Tutuenza malu au profit wa province. Et nous allons continuer ainsi. Baku toucher Kasaï central, baku toucher Kasaï, baku toucher Lomami, baku toucher Sankuru. Et d'ailleurs, le président insiste sur le port de Lusambo. Le président a beaucoup insisté. Tu te souviendras. Benedjibel. Vous comprenez? Ça, c'est le Grand Kasaï. Pas tout, tout, je dis que j'ai Grand Kasaï. En tout cas, je sais qu'il y a deux zones. C'est le Grand Bandundu et le Grand Équateur. Ça, c'est le programme du président. Avant, on va peut-être là, dans la zone est, le nord-est, est, ni sud. Tout ça, ça demande des moyens. Et tout mixé, ma financement. L'un, tout, trois, pour la Maloua, financement FPI. Mais tout dit qu'il y a une possibilité pour ramener financement extérieur de d'autres bailleurs. Tout ceci, tout dit, ce qu'on vient de commencer, ça doit d'abord commencer que les gens voient. Et un aspect, 14 millions versés, mon économie wa Mbujimayi. J'ai demandé aux entreprises d'être responsables, de recruter les frères, sœurs de Mbujimayi, beaucoup les amis du monde, et surtout les payer. Bancariser. Et coût bancarisé, payable. Parce que souvent, Bantuma ba peta makuta. Ben, je sais pas, na mijimu, kaba yo futa salaire to. Achi mbibi. Tu vas pas conscientiser, ne pouvoir wa kubi contrôler. Ndi ndi sanka. Musango kumpala bwa ni mema, ni mateta makola. Kwa kola muchiluba cha langue chi na sa maîtrise. Mais simplement, du moins ça effort bwa même ku communiquer bana be. Ika ini ni talala, ika ni confiance ku mfumo wa ditunga, ne tuenza mwetu monsu bwa kubweza disanka mumunda mwa famille ya bana betu ba Mukasai. Merci Marcelin Bilomba pour voir mvanga bali njikishila ne bali nao kadi akakongome chimukele to bena tanda ba kumfilo lusato. Mu bukalenga bunu tunaenza ni Joseph Kabila. Nous voit tout moment non mais FCC lui toangisha makwenza mudimu. FCC lui toangisha makwenza mudimu. Binde ulelu nous dit ministre wa finance wa munda mwa province wa Kasai Oriental Nicolas Kazadi. Wewe Marcelin Bilombo li parmi bantu bali bato ma signature abo miganda ngo aminana bon frère aminana kabili ya munda mwa bitonga ya Congo. Est-ce que nanu lombo bena Kasai Lusani nanu benzela tout ce que vous avez dit comme de promesses mienzela bena Kasai nanu benzela an ish nanu keba kabinga kwa bwana batu hanisha pinje kuli bena Katumbi batu hanisha pinje kuli bena Mbemba. Bon, est ce que nudi kabidi moyen mukuabu wa kudieshape anyi eshi nanunguija promesse yonso mienza en faveur wa bena Kasai, bualu bamba wani kutshinu kuikala wenu wamona mua kudia dikanda. Mais wewe personnellement, kudi bantu bamwe badi bamba ni Marcelin Bilomba atu bloqué ma cope a bungi, ya plutôt cope ce n'est pas bon, du bloqué malu a bungi adi atangila province wa Kasai oriental et pourtant lui-même est Kasaïen. Meme Marcelin Bilomba wa ku Miabi, originaire wa ku Miabi, mbloke malu adi matangila Kasai. To, atshi ngitaba to. Atshi ntshiena ne mua kuitaba atshi to. Et c'est faux. Amba ntshinyi? J'ai même décidé que je m'investirai, moi personnellement, davantage mu Kasai parce que c'est ma province. Dire que Marcelin Bilombo udi bloqué malu adi matangila province de Kasai ou ailleurs, c'est faux. Meme ndi mbloquer mbivi. Et je continuerai à bloquer les voleurs. Meme tshiena mutu wa ba cop to. Meme tshiena mutu wa ba retro commission to. Nunukeba malu a ma retro commission, malu a ma cop, malu a kuiba, vous ne m'aurez pas. Je suis un produit de l'école de l'excellence. Et je vais demeurer ainsi. Donc, Achi Kimbulela to. Moi, je vais contribuer, Ndingenza effort wani monsu. C'est pourquoi je suis dans les projets, dans les comités de pilotage, dans les projets légers. Ndi comité de pilotage aussi dans des projets lourds que le directeur Mpuila vous a un peu donné les boches. Et j'ai dit aussi que bana betu ba mu Kasai central ku Kananga, bientôt là, vous allez nous voir là-bas, nous allons démarrer quelque chose et vous verrez que ce que je suis en train de dire, ça va se concrétiser. Je ne suis pas quelqu'un qui parle en l'air. Je dis des choses avec précision. Nkomu mwikala munena. Je ne peux pas être partout, mais en tout cas, si je m'investis déjà dans ce que je fais, je pense que en accompagnant les chefs, nous allons y arriver. Cette fois-ci, les chefs, c'est vrai, on a eu 2 années difficiles. Mais cette fois-ci, le président fait un effort avec l'union sacrée de la nation pour récupérer Djiba, ba FCC, ba tout Pitisha. Il n'est jamais trop tard pour bien faire, c'est le moment, c'est pourquoi nous sommes là. Merci François Pouila, nous comment? Omu kali cha kutenteka kutenteka, watu wana makwele miongo mchono. Twasakila wa bunyi wetu Jean-Baptiste, njintamba kwela betu bonso ba mukasai, twasakila wa bunyi. Bwalu bwa twa munyi bunyi bunufu kukalenda mudishi. Twa munyi bunyi bunufu kopitala wa muya. Mema kukwekesha binsonji kwambe ni chene mule kukenga chanana kwetu to. Bunemi ya du temps de la Bible wakamba ni ka mu Jerusalem kwikala jikenge mushindo eu kulomba yinjila kudimfumu kuleye kukwata mujimu ku Jerusalem. Kati we mutaina mu histoire ya mu Bible kuva mu batambala basoto bija bakamona bwani mujimu ke wena bwa kwenzeka to. Kati determination utu jinenda kena determination wa kutwangata mu légère to. Tujibana bwani tweza mujimu peut-être lelo kabaku mona mujimu tulibenze deja ya wetu wafiji image kwamba ni kwa Egypte afu bankambo babo beza pyramide bava mona bo bantu bapana kajilelo pyramide kwa Egypte igenze fierté wa Egypte ni fierté wa Afrika bikala wetu mumone bwani kene ni kutoka to ujuma kwa approcher province en tant que agence locale d'exécution bwa kuleshi chili chikala chibita mu recrutement wa ma entreprise ni mushindi dibenza mujimu kwa approcher diocèse bwa kuleshi recrutement entreprise ni mujimu benza bo mujimpinje bafili makuta dossier ujiwa bili ni contrat bajini cha kumpublier ku site wa RMP dossier technique est disponible, c'est votre droit en tant que bénéficiaire d'approcher les services de la province. Oh, Kwa yeah. neno kutangila, kumoneni, munda mwa dossier mudichini. Fanyi ngamba ni kwa approcher province ni diocèse. Qui, kwa ngata mpwile François ou du moins histoire. Bua kuya kabala dossier wa ba ingénieur to. Tudi ne ingénieur ya meji a bungi munda mua Kasai. Badi bua kuya kuleja bobu kutangila kuambila bana betu société civile, tuetu ba mu société civile tuambulu dossier udi nunku udi nunku. Mbigilangitalwambelebela balunyana mbigilangatalwambula majito gabayagayemba wateleja ngoma dimba mwadia mvita mwina chilonda wetu.